Dobar dan, jutro Jack, so sme jedni temi reči, kot rečejo, jaz sem mislil, že no važna, što nije tež važno, še pa, jaz mislim, že no jedna važna vecka, dokaj sme do prašanja standardizacije kvazi zaklade za nas, za serbskeju reču, zosobodni docela vidžovne v internete. Also, du rupi visate. Take, a to bude prečič, okej? Je to lepiej také? Aj. OK, ja mám ty, ale tu lepší tu čas tam, aj? OK, Unicode CLDA, štandardizácia, ja to nekým roku zmenujem, ja nekým najprv započínam s štandardizáciu. Niektoré slova, to je štandardizácia, vonie, že voto so to medzinárodne tak rec reguluje a v našim kontexte, v ktorom šialniki tu reču, že kvázi vo interoperabilitu a trajnosť, po takým, neviem si, ty tam ste, super, po takým, že voto so moža mašiny, systémy, hardware, software, mehr sobą rečiť, zo sú oni zrozumia, a to tiež přes jen dlhší čas. Tak rec jen, to je vystý jen agreement, bude to raz prajo, so môže jen so mehr sobą zrozumiť. Celé malká folie tomu, jen komputer praje, što dajše netko všinče v serbštine, tam praje, niečo nezrozumiem, praje lang ASB, a tam je OK, to neke všine texty, ktoré neke všinu sú v serbštine, a ten lang, každý te HSB, to je standardizované, te dama mašina vie to zaradovať, čo s tým nie je. Tu moja všinu. Ja som si nekotre, tak neký uprođe nešem vuča, ale si z moja vida vieste vecky vučanu, ktoré natvára to, čo sem ja potom do smiera Unicode CLDR prajč, a to je tu ISO standardy, wo Unicode sam Markus a Unicode CLDR, a potom tiež ten širší kontext terminológiu. ISO 639 zaujíš, ktorý s tým zabiera, zaujíš nekak s tým, že kontakt mio, tam, že to je jedna medzinárodná norma, že sa definuje kódy za reče. Kód je pritom jedna ličba, aber jedna tu v tym páže jen du, aber ci znamičku kód, ktorý tak rec ste za jednu viestu reč. Naše v obie serbské reče sú tak menovaným ci písmikom, zamičkom, kódže odpoložené tomu ja všinu, a to zajímavé, jo, že to cvašinče to jo. Uvište, to sa nejaké kvázi v Serbskom inštitúte návoda biblioteke archíva, a to zajímavé, so back to the roots. Te biblioteke sú tako, sú ako prine, so s tutými kodírovaným, also keď podač jednej skročenky za jednu reč, so zabírali. A v Americi je to bolo kvázi 1960, když je tak recu ta codelist nastala, ta Mark Codelist for Languages, ktorý sa potom do ISO 639 převzala. So. Ke serbské stavizne v tým ISO. To nekaj tu raz 130 let roča, jen vieste archibald Gary Coolidge, en americký historiker a diplomat v Víne, je nekak tisacista knjigo kupio, med nimi tiež veľa serbských, alebo serbskorečných, med nimi tiež viazané časopisy Mačice serbské, a je to Harvardovej univerzity Dariu, vlastne često peča Džurčisa, čun sam bi jen absolvent od tej univerzity, a je tiež kaký prípad, božišo prezident tej univerzity biblioteki, so s rezidentom stal. A přesto sú v Americe, to je vidí, když quasi do Google, do Google Books, aber do HTTrust, když to se vie, že to je jedna digitálna, retrodigitalna biblioteka v Americe, že jara veľa od Google digitalizovaných kníh, a tu namáka tam serbské knihy od University of Michigan, od Harvard, etc. A tam sú žila tu tie knihy podľa, a te sú vizo v bibliotece, kaž biblioteka to porane čini, so zapísali. A tie biblioteki sú ti zapísali, v kakej reči tu tá kniha předleží. A te sú to by teda myžo, když sú oni zapísali to do ich cetlových katalógu, tež ižo vlastne često peča 90, než to písač. Ja vo tu Windows sú teda písali ven dik, alebo ven diš. A také sa to všetci dalej dalo, nič sú oni potom zaušili započne najpojšo 1960, sú oni tomu tiež dali jednu skručenku. A přesto je ta skručenka WEN nastala a do toho ISO 639 nučišla. To je kvázi tam, ta historia o to ven, jo,
te wendiš, aber wendig, das tut dich bibliotekski zapisko. A to vidí tam horka, sima dojo od zemní knihe, nič od 1980, ale sima 80, to se namaka, to zaušiše ti bule ručo mužič, ale tam je quasi zapisan, ja, Sorbi language, to je ven, a tam so tam je teže rič, wo Upper Sorbien, ale v tem času sima 80, potem je ti Lower Sorbien tam znate bo, ale takie so życiowace stało, 1980, gdzie so ta ISO 639 definowała, první raz definowała, so Serbia byla boli. Ale System WEN, okay, muss man da jetzt, so da jetzt, nimmst du eine Gründungsmitglieder, tut die Lichtine, genau, ale ona nie stała jeno za dolnoserbsku reč, ale za wobiju serbsku reču. A lištia moku sledžu, ka potom Božičo je DSB a HSB nučišlo do tutie lištine, tutie sledžena ešte nesem zakončil, a ja som na tom dron, ale mówimy, že je kvázi v liče 20 sú tutie dve, sú kvázi to džilivo, a je kvázi hornoserbština, denoserbština sú separátne podali. Ja mówimy, že kvázi hižo v tých, to je vidí tam na tym, čo som runde pokazal, že sú tie hižo v 80 latach, ale też w Ameryce, no, widzimy to po hesło, also Schlagwörter, so sind tam hižo knie, z Upper Sorbien, aber Lower Sorbien, no markirowali, ale to jest die Kručenku, no. Fakt je, 20 sú te Kručenka, tu dve Kručenky sú učišli, a oni je tak, so, oni ste ino za denoserbsku, hornoserbsku, a WN, te historiske WN, ste kvázi jako za tu rečnú skupinu serbštinu, no. Nie opak je to užívač, ale my však prajme všem prošu, když on to zapisać užívače, potom DSB a HSB užívač WN je na sebi historické, ale oni je dola v tuti lištine sobu nucka. Hej, tu ještě raz, okay, hej, musíme quasi to, som dola nucka mám, 20 slučišli, te klingone po nami, okay? Also, to są te všetny myše, celé vážne. Kaszubojo su Markus przed nami, aj, okej. Also, Marki, jakie prajne, uvidžovanie. A tako je nucka steja, oni kodaj šici, nie, nis oni šici, aber die dve reči, a tu tak rečemo family code, aber rečna svojebni kod, to je nekaj tu stalo, 692, to je nasibi naša referenca, da se nekaj vpraša tam, su oni tak nucka. Ok, to je malki ekskurs, oni dajo tudi te v tem vobuku so v BCB, se ima 40 reči, to oni tam života, to je ena kombinacija med te reču a jednym krajom. Když te kraje, abo regiony maja skručenki, a tak potom v Pančinu Polšok, v tem uniku CLDR, tam potom všetci še ena kombinacija, so da v uniku CLDR smo dobili tež podač quasi en kraj, da bi še to drugo buč po tem BCB, se ima 40 reče, a tam je to potom tak so HSB, jako reč, ali tež HSB DE nucka steja. Theoretisch by było HSB US, aber HSB AU možno, ale to ma nekaj tak daleko, ne činimo. Bo moče, če bo slepiančina imela eno šanso da nučinč, ali tam so visoke naroki, in dobi tak vele pisov materijalov předpůjš, kot so v ti reči existuje, te ličbo ja nimam, ali čisto za to zajmeš, tož nastupa, ka bojemo takrat si en rečni kod za slepiančin učineš, bojamo se še raz s tem zabirać, alač, ko so te što je quasi te, što dobim, přeskočić, sind to šafne. Nitko ke Unicode, to še tak mogus, to sam druge so prašam, što neke na sebi šoja, što nek Unicode, to što je UTF-8, te tak druge ti prave, nic nie zrozumiał, ale ja sam to jeszcze raz tu celi jasno činč, ale Unicode sam na sebi jednož abstraktne to opisa. Tu praje, one daje jen pismik, a tu pismik ma jednu ličbu. A to je quasi to je to, što Unicode čini. Latin small letter A with Karen, ma tu ličbu. To je tu Unicode standard, to je si spomatkovač. Potom da tu pismik nakon si upada, also kao takie molvane, takie prato layout, font, aber du glyph. To je quasi, to ne definuje als Unicode, to te fonte definuje. No? Važne je to ne. Když je po nejaké pytanské mašine maja, da imamo pravi menš, ja može te za, tam so ne ECD, pa može te za mesto ste, pa za mesto potom, a to dola namaka, ka to možno som to vie, tukaj oni maja, da ti datovi banci od Unicode stejo, so
so et jo quasi, so može et also vozno zač to jedno pismika malke a jeden hučku. A je ta informacija još to ten uppercase, also quasi stört hulke et ste. A uti vosam je potom jedna specijalna kodiravanska forma, po takim tuta liczba, którą my mamy, to ja potem w komputeru jako tuti dwaj bajtaj składowana, a gdyż ten program to nie może poran interpretować, to są zawsze widzieli po czyncie takie niż to won. To są zawsze widzieli takie, to leży na tym, że te informacje tam prawo jest to program, który to interpretuje, to nie interpretuje poran, to interpretuje jako ja nie mogę technicznie sehen, jako eski program, jem po tym programie nie prawie nie poskaj, to ja UTF-8 a potem aha, pups. No. Jeno za tých tu ešte raz tiež jednu malku folia. Tá folia však bude potom tiež prístupná. Tam je ešte raz riadne rozkladené, što nás si vyšojo. Ja to niekedy dla časa tiež preskoču. Hej, to záleží tiež zaujímavé za hamte, so tiež nek mieste možno jo, so tiež diakritika v nemsky môže na hamtach užívať. Rozsudžať sobie, so v lete 2002 jo quasi to od die Koordinierungsstelle für IT-Standards Sozialska Kreis Roman Saradischo jest to definiło tak mianowane lateinische Zeichen Unicode, mianowane string Latin, to są quasi to Unicode, a łączy te wačanskie pismiki zali, ši wačanskie pismiki plus hier wačanskie pismiki z diakritiku, a to są niekie quasi tam jako string Latin Shader, a tam die diakritische Zeichen sind unverändert wiederzugeben. Bo sagt schon, man hat mal časače kunst 2014, also niekie, also od Pinolita bodo še fungovať v našich nemských programách. Nebude, no, also a vidíte, jo, 2012, tam je to že stalo, tu sem na tieto najstarší dokument tam vzal. OK, to by je malký odrys s standardami a Unicode tom, a nie Unicode CLDR, to nie je Unicode, also vidíte si predstaviť Unicode, to je multi konzorcium, a tam je tu Unicode standardnutska, ale tu konzorcie die druge veci realizuje, a tam je tu projekt Unicode Common Local Data Repository, tež Unicode Local Data imenovane skročene, a tu definuje quasi takrec nic tu kod jako tajki, ale veci, które są specjalne na einem Computer. Also po takim, gdyż tu używa z komputerom działa, a on quasi chce, że ten komputer, wenn die wiesz, die Ritchie z nim komunicuje, on so tam definiuje takrec te zasady. Also nie klauzurowane prajne, tam na przykład je možno, so je takrec ten datum format ma, v te Ritchie, który ma, so ma tam te informacije, datumy z tejo, so na punžila, a nic je Montag, ale takrec tež quasi mojla, od jednej Ritchie do drugiej šaltuje, so je može quasi potom tute šie Ritchie sveta v svojej Ritchie namakać. To ja pan skutka jeszcze tomu niż to praju. Ja sam tu jacowe definicje pisał, ta prva definicija vole, to neke take z jenžštine jedno je přeložil, se datu zadefinovano, was biti kriterij jedne Ritchie, to ja praju prede tam te ceč, tam předposledním typ daty, ktoré še opisuje zadržene hardware a software v odvisnosti neužívané regione, Ritchie v obkičbujú kulturné osobitosti. OK. Also što tam še ľudská, ja, formatre a mustre, za datum a čas, za ličbe, za miene, užívame my po liczbu koma albo dypk, takie wiecki jednotne zamiry, kolacje, to minne quasi na wieste to zriadowane, also riad, potem pominowane są jeszcze prawo za rycze, terytorie, pisma, czasowe pasma, ja czyli bezsłuchajcie, czasowe pasma miny. A cele ważne, one definiują te emoji znameczka, one to są, ok? Also, a tu mnie jeszcze szindu. Jeszcze raz krótka w niektóre daty, to jest osobity projekt, to jest prawo, je open source, daty są w XML składuje, a potem w JSON są przystępne, a tam jest cały jasny proces riadowania, jak tam te daty nučpšinu, jak się to zbiera, jak się to wosuje, jak się to rozrysuje, jak się to publikuje, a to jest na wielka community podawaru a używaru. A niektóre te najważniejsze, wszyscy to używają. Wszyscy. Also, tam bo ja predator opisać uzacza. Ta kompletna digitalna industria to użyje. To nie komentować. A są neke te emoji, które chcę wam raz pokazać, a když prawo lanacze, když w dzisiejszym czasu z emojami używacie, a chcecie brać, ja sam tam nikomu nie to pisał. A
kaj neki v mojem tekstu pytam, also quasi in retrieval, kaj ja z tym tekstom pytam. Potem ja mi so neki ne podam tun emoji und zapravijo, pytam mi tun emoji, nie. Ja pytam niče z smile. Ja sam niče možeš nikomu še poslal z tem smile, a on to namaka čula, dokiš ma kuži emoji, ma veste hesva zade so lezo, das ist tam definovane. Okay, also tutun emoji, tun rika, tun grinning, face, to su menojo, a face, laugh, mouth, smile, to su šo hesva, kot su pširano tutemu emoji. A když to vidíte, potom so zaujšte prašiče, ha serbse, hej, ne. Und da je hulki, da je dišan, ja to nekomu sputan, če tu klikken, če to je, hače to namaka, hače to bunže, hače internetu je, dola, aha, mo vidimo, naši slovenske bracia a sestre su tam že nešto činili, mu pa podľa nesmo. No a te su quasi po mogu zle, te su v slovenských rečach te emoji definovali. Und du wird dieser Serbština reč. Jeli so, my chceme tu datu banku dale porane pernič, japonični raz, tu mu pšinu. So, začinč. Ok, dale. Kak su te serbske reči do tuti datu banke přistovi projekt? Nekaj tu, ok, te rane slova od kni vyzano i ročena. Przez Witaj spichowane projekt zapisania quasi serbskiej reči do CLDR, do tej datu banki. Dedom pod hulki podpiru od Serbskiego Instituta przez knini Velkovu, dr. Velkovu za hornu serbsku reč a dr. Fabian Kaufforster za delno serbsku reč. Tež ještě tam ještě raz v uprođe jara půdne z Romane Dživo. Musím dedom nekaj 10 spolu a zapisku zapodali. Tam jeste tool za to dávate, tu te linky ju mám, da nekaj ne představujú, kaj sa to zapísa. A ty tu všelať, čo je so telom zapisal namakače pod tým linkom, tam, kotož tam je, ja skutka, celé skutka, razhore skoču, so mač nejak jen začíš o tým, kad to vypadá, a potom to nekak hive, tak to potom vypadajú, also. Prošu? Der Šinu, tam te dualne formy su tam tež podla. Te ještě mám jen příklad za to. Also jest na przykład ši reči sveta, potom te serbske reči, ši časové zóny v serbske reči, v obima serbska reč, pa všetci v obie reči mino. Also da jara demokratiske sme popučuju delno a horno serbska dospolne, runopravne tunutska, sam ještě velký gek tomu mám. Also, tak keď tomu štusi to cublač, tam je to namakanju, a ja, przykład. Na przykład, tam są takie witzkie tynuske ameryjskie miry. Also, nicht so metriskie, ale te ameryjskie mają też jen Rezept ma za vareno, seine cup, spoon, teaspoon. A to by te w serbszczynie być. Also, przełożone szalka, albo žica, albo žička. To je nekaj jako przykład, to możecie pa te datu manc namakać. A też, oni podpirują quasi tutun system, tutun quasi singular plural, also die Wiatzerunde, a też oni postkiča, so jen smet eigentlich schon dual, aber ist die dalsze Formel učiniti. Uprođe viče, možem lang tut, samo tu postkiča tutun rože, lang fiu, to su po nas pon si štyri, da nekaj ne možem direktno definovati, ali to jo, a pon lang azar. A tak se to pon tam zade zapisa. A to je uprođe potom tež přistupne. A to je přistupne potom v tých tak imenovaných programových bibliotekách, ktoré tu Unicode, Local Data, to je využívajú. A jedna vážna biblioteka je tak imenované ICU, ktoré sú rozšíri, a ktoré sú od veľkých veľkých firmov tiež využívajú ako programová biblioteka, te quasi nezapočnú do ich programov sami to nuctivať, te praja, okay, te môže si tu XML, to CLDR zač, a oni prajú čulára, ja mám tam dávajte programov biblioteki, v Java a C písané, te môže do môjho systéma nuc pojistnič a hotovo. A tuta programová biblioteka běží na 2 miliardách nástrojov. A serbština je z leta 2015 spodná. Musíme ižo na milionách nástrojov. Also, toto je môj tuš. No, serbština a vobiju serbského rečo, celé vážne. To ti prašť. So, a tak dále. A netka pa šina je problém. A to je to, tu Unicode, tu má, tak meno, to je nekak 10 sónych zapřiječů, kož majú sa tam zapísať. Ale nic kúža reču nešá, tam sú nekak 280 reču tu čas nucká. A serbština je před 4 letami jara dobrý standing, to nekak sme boli na 80. místne, alebo tak, dokiž sme tam
Що записані мали? Вони там є різні левели, tu najmniej zapisku sú v core, potom basic level, moderate, a te 10 sú moderné, no? Te liczby sú jedným, po core treba než 200 dátů upevniť, podľa modern to będzie 60 dátů upevniť. Džuja, čo 2015 som ja s 10% to schaffen, no? Na tu modern change nicht zählen, du bist am sicher powiedzki boli. Ale v tých 4 letach sme dlejili na 48,8%. Tukaj mo 4 let do, ja tu datu banku nesme dalej so tu starali. A to je problem, tukaj viste firmy zaja jenež potom tu serbštinu převzaje do ich das Thema, když tam má tu modern level. Kužme, že nie sú milí, ale to ti na všetkina, čo v istom budget nie sú podľa. Ale druhé praja, ok, nám dosáha core, ale oni jo, môj voča, ne taktice, ne múdre, když mu nespodáme tam zase na 100% čin, zomo v tých systémach nucka sme. Tam kvázi živo nás byta a tam dybíme še činč. Okay? A on je v opravde tak, ja som to před 4-5 letami Beače Brizanovi slúbil, som pravil mu, domo to činč, ale po činče to Android a iOS nuc. A my sme pravili žili. To je v opravde tak, my sa tenom pravili, domo to činč, ale to nie je nucka, ak môžeme volať, písať, praviť, vošte še loze tam, Facebook, Google, Wo wiście, jaką pozycję ja mam, ja prawie modomo czynić. A když moto czynimy, powiem ti, szczynu, a takie to uprowadzi, musimy to szafli, zoje, honor serbskie, netko w iOS nucka, może so wyzwolić, w Android, ja to schätze mogę zwodwisne od ich firmów. No? Also, když tam Samsung prawie, to nie modern, bo to nie czynu, to schätze mogę zwodwisne. Ja skukuję skoczyć jeszcze, a potem ja ruczo skoczył na tu Gboard, Julian, to nam skukuję jeszcze prawie, no? Czemu Julian, Gboard, no? Gboard to je neki jeden system, który je na zawsze drugie tastatury za Android, Swiftki, na przykład Microsoft, Google je neki sami novują jednu tastaturu, a te realne są tam, a to może pan Julian jeszcze tam prać, na tastatura za Android, jeśli może serbscy pisać, treba ti tam powinien słono serbszczym zastawi, a tam je też na to je možno było, da je kvazi serbština vidžomna v CLDR, ale na to je to večji ding, tam je taj kandiš kaj svojne vodosponjenja, tam je na svojna datova banka zajeto jo, a tudi date svojne z Wikipedije čaneli. No, ale to, vam všim radil to instalovati, Gboard za Android, super, da može en porane serbse pisati, že je ne svojne liščino zajeto za svojne vodosponjenja. Ok, jen štvrte, Standard v tem steku, ko sem imel, je quasi terminologije. Hajštiš terminologije sú standardizacije, jeli so oni maja, oni v istému kodírovanju tak rec sliduja. Tak rec, ty máš definované, oni sú 100 alebo 200 od 300 slov, ktorí maja sa v jednej reči tak rec opisať a za to po tých terminologií je tak menovaný key, je kľúč, to je zväčšené jenželské slovo a tomu by sa potom ten serbský odpovedník dať. Tu dla tutti terminologie tomu súšia k tým standardizovaniu a tam by im práči utrome Jack na Munenca tiež Jurjo, Michal Wolf, Velk, kaj chceš? Môj voča, že tá kamera, môj voča, sa te přemalo v opravde jeviš tým, že sa tým v opravde te Jackujú v boka utrome Jack, to je nesebičný život, tie posledné leta, to je v opravde jara pomalo. Julian, ty som pan samkvalič, Junior. Ok, tako ja neki svoj, ja mám ešte 4 menšine přepodal Juliane, niči, kotož bo ešte slovníko to svoj prajú k... Hej, poprom boha te Michała kvalil, ja ga nisem tu, za boha sebe. Ja pa ti budeš kvalil. Ty se to nekaj načinil. Hej, kaj še videl, runje prajú, Tute kroki, tute standardizacji, ki so nuzne trebna, te nisu takrat przedstajomne bez to, zo daje content, also website, w serbskiej reči. To by tak, dživet na tym litstotku, když jo tu knes na te kni storčil, to by jo také, když mu od Gboard, od serbskiej tastatury rečili, to keď te su zali ich website za tuto tastaturu ze serbskiej Wikipedije. Also bez toho su nas prašali, što je še te ok, dokud te tekste so še jako tekste ne jevja, ten problem smo predežno imeli. Tohle neki jen malki vabjenski blog, a z dobom tež tak rec informacija, što hižo předleži, jen vurisk tutych poskitków, kiż przedleża, kiż maja ty niszto z standardizacją czynć, a z terminologią, dokeż
w všich tutych poskitkach, kiž nike skrutka pokazam, jevia so viste svoa, kiž so přece te samsne, abo kiž dyrbjeli popram přece te samsne buč, to je další problem, když mo v přichodných letach další softwaru, dalsze webstrony a tak dalej przełożymy. My dyrbimy se nikak, albo my dyrbimy nikak jen puč namakać, kam se dojednamo na viste svoa. Also ja jen knefel, jen ne tvučatko, aber jen knefel. Rekator hasnič, aber wodstronič, aber stojavim. Tute svoa, kiž mama tak rec, aber jen rajtark. Stoja jen rajtark. To je nikes, Michał, ja si to umyslił, ja mam to za dobrą ideę, ale rajtark rozumí to serb, co to jen tab w tym browserze, tym browser ja tym obladowak, wie to kujże serb, to są takie wice, also mu trebamo tam jednu jednotną tak rec terminologię. Also paar takie projekty, Wikipedia jo znata, Wikipedia jo w serbskiej ryczy co założyła 2006, wulki, w oprodzie jara wulki podziel na tym ma, zase Michał Wielkiś tam zade siedzi, kiż jo przełożył jen wulki dżil do całego interfejsa. Tym problem pola tutych przełożowaniu jo, co przece niszto tomu przyjdzie. To ja ten samsny kajż pola CLD, nie, CLDR, als YouTube. Nie, CLDR. To przyjdzie przece niszto k tomu, a to by so stajne dalej przełożować. Tyż za to trebamo przychodzić jedną serbską strukturę. My dyrbimy nikogo namakać, kiż za to zamówite, zo so to stajne, tak rec wobkedźbuje, tute znajmniejsza na tych ważnych plakach. Czyż nam ważne, zo tute wice serbscy przedleża, zo so to stajne dalej przełożuje, modernizuje, zo smo tam przece na najnowszym stałym. Wikidata jo so menowało w związku z tymi wesnymi menami, Wikidata jo też serbsce, a to też šo za hornu a delnu serbszczynu faci przystupne. To je tak rec jedna poprom ta największa datowa zbiorka na świecie za wszelkie możne wice, geografiskie wice, knigi, wiadomostne nastawki, osoby, šo jo tam nucka, strukturowane daty, przedleża, zasadne, w obie serbskie ryczomaj, to je na wulka lipšina. OpenStreetMap, samsny ding, also jo ten interfejs jo przełożony też zase Michał Welk, ta karta sama, jo mestem w nasze kunšine dwurečna, to smo kus bojowali, ale mo mamy też, to bo też wiecie, nie, to nigdy nie przyjdzie, jole tu serbską kartu, to smo se tak rec wuprosili, pola nich, a to šo ma svoj zakład, also tute wice, tute MediaWiki projekte, a też OSM, na tej stronie TranslateWiki.net. To je też jen wotereny system. Da może teoretycznie każdy z was, a to nie jedna prostwa, jedna namowa, sobu czynić. Dokeż, also tak długo, każ możemy zamówitą strukturę za to nie mamy, dobimy to się romadze nikak szafnić. Dokeż, gdyśmy to nie czynimy, Pon mamy eben ten problem, że to szło przełożenie nie. To mój, oder? Gut, to twój. Ty byś nie gotował być. Janusz się ma. A tam można widzieć, że musimy nie zase jule, also muss man noch raz polasieren, just aber tak buli, ale przez to, że to stajne dalej mówię, tak rec, mamy nie jedno cečinu od MediaWiki przełożenie. Hej. Namowa czynsze tam sobą przyzjewcze so, tam na przykład możecie sobą pomać przełożyć. So, OSM ja tomu vedło, ja sam o to prosił tutun Osment app, znano znajecie, tutun nawigacyjską app, jara dobrą nawigacyjską app, może każdemu jenoś doporučić, też na jezbach po Europie, na puczowaniach, a tak Osment, da ja też w serbskiej ryczy przystupna. Nic jenoś ta karta, kajże tam widzicie, nasze kunčino, gdzieś nie, musimy tam tylko nike, okay, szojene, ale też ten interfejs w wielkim mierze, also tak 60%, aber tak schier ważne wice są przełożone. To by też zase taka wic, jen derby prosić hić, drudy derby jen prosić hić. Też za to możano zamówić to tu chwilu nie mamy w Serbach. My nie mamy żadną osobę, gdzieś w stellenbeschreibunce stoi tu nie zamówić za to, że firma mi ryczyć, hać smimo, prošu jednu serbsku wersję mieć. To są šo inicjatywy jednotliwych instytucji pak, albo jednotliwych osobów. To dobi so nikak radować w przychodzie. Dokeż w tym padzie ja to tomu vedło, to są najpierw raz prajli, serbszczyna taka małka rycz, ka wiele ryczników z cała macza, tak, ja sam prawie, hej, ryczników tak wiele nie mamy, ale gdyż ladacze raz
do waszej datowej banki, musimy niekiżno 14 tysac geografickich menów przełożyli, also Troji, Riki, Wieski, a tak dalej. A to są te prawie 14 tysac, to są wupači, pon mo to woprodzie tak činimo, pon krnečevo serbštino jako kartovu rič. A tak to v vele padach, ja, jen dobi prošče prosičič. Tiš tu CLDR, no, also jen, ty se pravi, ja dobi so kus kvalič. Wieliczy do toho, som ja jednu mailku písal tým ľuďom, alebo to prosil, že sa serbština tam sobu zapšija. A pon ďakoval na to, že je to pon institút, a že sa toto převzal, ja sa to pon woprodzie tý stalo. Ale bez toho, že tam nicht du jo, also proste to ničo ne voduje. Jole mama, also ten text ja nimski, ale ten Firefox, a to neke Firefox na mojem tablecie, ja převožene, zase Michał Welk tam zade. Tyž te strony wo Firefoxu. Dalsza App, also to jest na jedna Witz, wo mamy nasze serbskie Appy, also MDR Serbia, abo Quiz Serb, aber also te kiśmy sami činimo, mo mamy jara mało wulkich Appów, kiż serbszczyny jako rycz maja. Osment jo jen przykład, bola Wikipedia App, nie serbszczyna jako systemowa rycz nutzka, to widzicie na tym, że jo jac nie stoi, ale mehr, ale ta serbska Wikipedia ja sobo nutzka. Also ta Wikipedia-App może so też używać, so by so serbskie website pytali. A mo mamy da neke kus prywatnego, also nie lada czy na tym website, mo mamy tu Thunderbird serbskie, zase Michał Welk tam zade. Jeszcze raz jeden Applaus, może im popom czynić. A to jo najnowszy projekt było, on też WordPress ze serbszczył, a to są woprodzie, also trudy są to woprodzie entuzjastcza, kiż to czynia, dziakowano tym entuzjastom, mo takie wice mamy, ale to za przychod nie dosaha, mo dobimy to je proste, also to je małki úrysk digitalného sveta, kiž serbscy předleží, a to dobimy nikak jednu strukturu namkać, a ty si poprawm ništo brajč, co? Mam to jeszcze, tam to steje, aber Unicode, hej. Ja miałem tam i poslednú foliu. Ach so, sitte to ve ekrom? Hej, okej. Czekaj, tam nigdzie dalej, ja będę miał ručo. Niče njo. Ja, das schaffen wir. Okay, das ist ja to brajč? Hej. Ja sam ti tu jeszcze raz doma, te prinici hesto tam ti ste, tam je tež že mokus ten vula, to komisčne inteligencije, deep learning, ale što je še ti zajmo, bo se s tem Unicode CLDR, s tem zabiral, tam smo si pravili, hej, to je nasivitejna ideja, kako to mo server fungować. Also te maja quasi ein projekt, če su, kot schon imajo veliki also roženih sponzorov nutzkat, velike firme, kot staja tam tež ljudi, kot tam subuđuja, kot su quasi od tih firm obvačene, a oni tudi ludzie quasi so to stara, so to techniczne bieži, so tam tu, so može ta datová banka bieži, so može se tam zapodać, so tam te viste toole a procesy dodrža, ale kož to potom zapisa, to je ta community a su fachowcy, dokud oni maja tam jeden, to svoditosti jen workflow, to nie je tak, bola, ja smysl to bola WordPress etc., to bole liberalne, tam to nie je tak liberalne, tam če to te najprv máš, to nicht im Schinja zapisa, ale potom tu ti druze jeszcze raz to prajč, hej, to je prawe. Also tam je bole kvalitatívne procesy, ale toho, to ještě raz to přepetuje, a zaruča, so tam voprože sú vysoko kvalitatívne dáty nutzka, a oni sú svoje neužívajú. Also to by tak recien, jedna vecka, že pravi, to by nás kaj bude taká štruktúra mo upadać. Tož mi nekaj ladama na ten serbski pad, a so misto to, so just ti rozdzielni sponzorujo, što je reka Apple, Google, aber tak, no, te velike firme, so tam ste serbske institucije na przykład. Pon byto znano jedna ideja była, kamu taka struktura w przychodzie kiso, bo tu te digitalne nadawki tak rec stajnie stara, mogła upadać. To nie tra tak upadać, że to jedna instytucja przewza zaušich, ale za moj nekajku zromadnu formu tworimo, dokiż ten nadawk za wszystkie instytucje, a za cały serbski świat to samsne. A kaj smo mođenca vidjeli, su tu te synergieefekte, te su očividne. Mo imamo na jednom boku jen korpus za ten převožer, mo imamo na tamom boku trebamo sade za tu přečitansku funkciju. To su zdžila, so to oprođe krije, to su te samsne vice. To dla bytos na jen puč boa, tak res jednu zromadnu agenturu, aber što ja ne vem, jen konzorcij moje dla, kad so to menuje poprom šojne, natvarič, a so byso to tak res
w tych przychodnych latach stać more, so mo jedną strukturę namakamy, a niekie ja skočím w funkcjach. Jo założbowa rada penezy za 2020 do ETA stajła za natwar jednej serbskiej struktury, also za prynie kroki natwara takiej struktury, kiż może pon, gdyż mo nadziejomne przydatne srytki krynemy od 21, tute zamierne, a po nadziejomne też gotowe digitalne tak rec strategii, kiż so stajne dalej wubije, pon zasadzić. Romadže z instytucjami a všimi drugimi, też takimi dobrowolnikami, kajż tam zadejen sedzi, aber też witor raz tak započał, gdyż my na wymak.de myślimy, aber wiele drugich ludzi. Haj, to tak rec dziel tuto pucza do przychoda nadziejomne. Dziękuję. Danke. Hej, wutrobny Jack sa tu přednož, kjer vidžu, also pakju je problem z WLANom, aber opravdu nicht žádne prašňa nie ostajú, znamenča v tom Tulu žádne nesu, ale znano, ma nicht live prašňa. Ja, no, čašanie, ta Navi, ta app za nawigację, ta wena nie może pojedać nic. Dają jedną app za autonawigację, któraż może tych serskie pojedać, albo jeszcze nic. Ja, to tue. Skrótka preč, also Ričić, tuta app šte serbsce ne može. Tum problem smo mu predično slyšeli, da še šlo, tam je Jan, hej, da šlo o tom čečitansku funkciju šlo. Zasadne, ja gar ne Michał Zischer, raz tajke ništo činju ze znavi, ale tam se te vile pasljiv mislos da, also Ričić, ona šte serbsce ne može, ona spyta tak rec, ta app, te serbske mena, pon nimsce prečitač. To jest ja też śmieszne, ale takie w praksy niczego nie pomaga. Also to jest da pon im Jasenka preis, Mr. Jasenca, aber tak, no, ale hej. To jeszcze je nadok za przychod, ale ona no pisa, also takie nalywo odpoczyć, a tak ništo. To płaci, tu chwilu jenoś za honus habszczynu w tym padzie. To sowieso, also to jedna swojska inicjatywa była, a hej. Ja sam to von Delnej Łužice przewostajć, co to sama czynić. Necham so nuc myśleć. Słuchaj, jeszcze prašňa. Ja no wielkim konkretne, also jedna taka app, jak pisałem, każdy używa za nawigację, jo tych Google Map, są wasze nazgonienia, albo macie wy nazgonienia, jak Ляшко, albo Sieszko, by można było tych weserskiej riecy się dać wjaść, uniesienie to w to deklinirowanie miestnych menu, albo drogo, ale na nimi to wiezienie na lewo wedbocyś, na przało wedbocyś, na przyducem kicniściu, równowena, tak dalej, dają się to, Ляшко, zwynosić wie, niech to, albo ja to tyknie coś jeszcze. Ляшко nic nie. Also ja sam w moim započatnym przednożku tam mianował, so te powersi za Google projekty, aber tak jetzt Apple w 150 ryczach uzwolione. Sabština tam nie podla. Może być to niekie netukanie, gdyż smo stano, bo Unicode zaspola 100%, so możemy jeszcze napraszować, że szponujemy to seščanu, ale ja sam skeptycki, że Google Maps nastupa, dokąd jedna firma, kiż ma jedną taką amerykańską ryczną polityku, so ona ci pokaza, tak jak Reichenberg, Mr. Lieberec, że prajem to mi Wieczyski niczego nie pomatisch, heißt niemskie Männer tam, ale to se prajem mam nisce nastajne, also wenn so svet niemsce pokazaja, also to je spodobne politika, ja też nie wiem, hat so das zu was wolnie, tak jak wo wiacerotności tam Ričić, also to je na cele spodobna ryczna politika od Google. Čuniš, ja tu pokazać, škoda neke tu linki ninja, da su to zajmo, WLANske ninja, da su upođe loni bije europäischer Tag der europäischen Minderheitensprachen. Tam su oni quasi tu Gboard quasi launch-vali, also ale tu linki bože, ninja. Nas tu neke, da smo vedeli, smo
Quetschne, okay. To beta gret je na bloknotica, gdzieś nucka stało, so Google jara koordynator, menšinu reče podpirač, a tak, a tam je serbština tež naspomnena boa, v zvisku s tym, so ta tastatura neke serbsce předleží, štož Google Maps nastupa. Ja sam runje tom pokazku dostal od zade, od Floriana Brizana, když je Google Maps se oplata na što to je, iPhone, aber. Hej, a ma tam nastaje na hornu serbštinu jako rič, ponieważ pola Google Maps najmniejsza te mena, kiż są przełożone. Ja sam teda raz paar mena przełożył. Serbscy widzi. To problem ja, Google sam nie zwolniły, albo nie widzi to znano jako nadałk, albo jako problem, albo tak na takie wice, also z takimi wicami so zabierać. To ty tak nie masz. W serbszczynie. Also, hej. Hej. So, ten čas jo tež nima, a zvutrome žak te za tun temu, to zase ima pokaza, ka važno to jo. Hej. Ka važno to date zbirač, ale ka dere jo to tež možno, wo prože entuziastov sobu zapšijeć.